Hello everyone, welcome back to my another video. Pini a-video ke neli nanglitum aphan isi recipe nangvanpi. Laso recipe ke lahelo, birik asar kosonsi arni ingtang pin pen hem along kabonai ma pu. Tangte to der de pin pen video abang pangcheng thu-ik lonang. Arnisi bojar along kenamdun abirik lo, inglong abirik. Anke la non asar bipo. Kekoiji. Kekoi pensi asar biji. To lason koipo. Larung thajuli. Lason packet ni isi kekoisi asar kebiji jo. La do-an ta lason koi-etpo. Ne non la birik asar bipo pulo. Arnisi bojar pen vandetlo, ke kebiji pu, ke arni sosedet mati di, lasi laso birik hedi karnusi arnu rongpo, la gas along hem, me alongsi arnu rongpo. Anke arni along bibe pin achoklo. La birik kekoi tanglo. Jili koi thailo lake, jili si kekoi, netong kekoi kali. Anke ladak pidunpo, la harsun kelok, la phlak dak dakpo. Ke dak harsun hanso ketok pidunpo, anke la ajwain pidunpo, anke arnisi hala thari asar along kebi amosola hedi, hala laso pojokdun-etpo ladak. Kekoi tang he, hadak do-o mati di, mathak dang, amatsi ladak si bidun thupo pulo. Anke lake kala jira, kala jira ta pidunpo. Anke dak mosola, kisuman mosola pidunpo ladak, birik aduk lahai hedi pidunpo. Tang to, tangte kabonai nanglangdun-ik tha. Jo lahelo, hala thari asar along kebi mosola hedi do-o lang amatsi dak thak dak hedi, la non dak birik along bidundetpo. Dak ne jangthu pasupo. Ne non dak do-an amosola ta hedi dak asap sap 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 mix dunpo. Lake dhania powder aduk, samus isi pidunpo. Lake birik aduk, birik aduk ta pidun thu chom nang. Birik lo he seta color aphan hedi ako birik aduk pidun thulo. Dak ingti, ingti ta pidun nang. Ladak la ajwain ta ho. Ajwain ta pidunpo ladak. Ke lake kala jira. La ta pidun nang. Do nang ne asap ta chok lake. Ke ne do-an ladak jangthu along pi-etpo. Ke gute birik ladak apo. Ke la harsun kelok, hedi kelep tang la phlak dak daklo mati di jo, jo langtha phlak dak daklo. Laso ko ne dak pidundetpo. Lason ingvuidun arni, kalite aklong se hakji. Gas ame bang pabihek ni. Oke, sek hak hak detpo hedi, abirik menme ko hedi, sek hak hak detpo. Mosola ta hedi, ladak pidun-etpo. Dak kelang lahai ajat ta pidun nangne, kerahi ta ekdom pakreng pame si jangthu pilo. Birik ta cham-et jat-et si pakrenglo. Arni sosedet ma fan along si pakrenglo. Anke la kreng pame si ako kekoi thulo. Ladak kelang pidun nangnelo. Ante la amenang paparklok nang, ladak pen la jangthu nangchonlo pulote anke kechoklo. Jo langtha ne kabonai birik karnu hedi, mane kevang angni mansi pakak chot mati di, pamen o nangne la birik akevang angni mene la pakak chot mati di. Anke ne non ladak pidunpo la vinegar, vinegar ke pidun nangpo, kapathuthe aphan hedi. Ke la gute ta mix nangpo. Sodak lang mati di, la menmen ke boyam along thapphit nangne. Pu alom so pado nanglo pu. Ke mo ingsamlo pulote, la ansi boyam along thappo. Lahelo jo, abirik amoni kabonai po hedi. Kreng phunlo, dak jangthu pidun nanglang he. Ma-an jangthu pidun thude pu ladak hedi. Non koni la bhoyam along thap lap la gute tak. Jo la-ik tha, ekdom mosola pen hedi chi mix pamelo jo. Anta arni along te nanglang. Nani gute thap lappo. Jo lang-ik tha, chome-opo. Anke ne non la kupchekpo ladak hedi. Ke la kupcheklo. Ke non ma chophe nangne lang hela hedi, bikong nanglang. Jo lang-ik tha. Lason along kebi mane abhoy laso bhoyam along kebi ke hedi. Isi ening arong laso bhoyam along kebi hedi. Mane asar theklong lap time tidi jo lang-ik tha, lahai theklong-et time tidi. Amatsi lason bhoyam along kebi ma hedi ekdom ening arong meme tidi. Ante nanglitum theklong-iklo hedi, neli kosonsi birik asar kebi ma hem along hedi. Birik asar kabonai ke tanglo. Hasa birik nam pen hedi arni sosepin, birik kenam ahut pen hedi arni sosepin amatsi laso birik ne langlong cham-et pen ma hedi, fan along telok. Fan along teloklo pute lang pakreng-etlo, anke dak koi-et jet-et pen hedi. La mosola, harsun, hanso, birik, la gute dak kevai angin pakat aphan hedi alomso ko hedi, mane 10 ba 15 minute aphan hedi gas alongsi alomso pasolo. Pasolo, akevai angin pakatlo, anke pangsamlo, 5-10 minute aphan hedi pangsamlo, anke ne bhoyam along thapthotlo. Lahelo, asar ke jo. Lahelo, ne kabonai asarlo. Jo lang-ik tha. Non mat ke chophe nangne lang he, van bik bak bi nanglang, anke chomepo. Lasonsi birik asar bilo jo, arni along ingtang tipin pen. Mo arni so along te tedunpo he, non arni sosedet mati di amatsi gas alongsi pagorom le hedi, birik akevai angin lahai pakak le he, mo arni so along te ako tedunpo. Lalo, lasi nangtum ta lason bonai tha, mane birik, hem abirik tame do-o tame thuok titi mati di amatsi ne abangke koidet mati, koi ma dak asar bi-ikok. Bojar abirik det ta kali, ladak hem abirik ta do, sob mix lo, hem abirik pen, bojar pen kevan abirik gute mix lo, la asar bonai-idetlo. Lason pulote thuthelo mati di, lasilo. Ke jongsi nanglitum neli video kelang nangning hang pulote please like, comment pi-iknon. Ko jongsi akimi atum vang pulote hedi, akimi atum lang pulote, subscribe kori lang pulote, subscribe kori-idetlo nanglitum. Lalo, pini video abangke ante la-ansi kangton-ikpo pulo. Mo next video le ako chetong-iklo na. Kardom. Bye.